Eliwe nyorere abamanyi aboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chiriche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo busongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Manju mulgera chinza ninya chia baire gose chitezire kaibere chibe chinsanya chia abana marogoba nekere kyonga chinzanya senjira aya oboikera numchini ngoro kwa runyo toto nyangiri otokubata na kwanza emanyerio nigakoro kwa feni nyaboke na kyonga chinzanya nikotoko chaka na engana hanya kwa koleka chinsemo chia abo mulenda imeye bunge abo nchari asomo county commission kusomo county commander we county ya Kisii Ronald Kirui anya kabaga kora obonyabi bwa marwa egose binyugwa bitanche iri byo gotindia asichenze mechi banyara kubaga bitira chiri tachinyinge chia marwa na kurwa uwe kurega tindi gocha twali bonse bakubataranirwa namangana yebinyugwa ebyo asichenze mecho na nigo egatambugera gatindi kali chikora chikomekirwa mamincha barabo diponi asanya na mange ebinyugwa bitanche iri byo gotinda ngati yebinto byairire amagima y'abantu abange Umupolisi county commander we county ya Kisii ngobona gendrete kokoro bunyabi bwo engia marwa chinsemo ao ase rero akoretaro kuikase ward ya Bumurenda ase location ya Riotanchi. Leo hii tumeendeleza vita dhidi ya illicit fruits ambao ni chang'aa, pangi na vitu vingine vilio mbaya. Na katika sehemu hii ya Riotanchi tumefika kwa hii boma. Tunasikia hii boma ni boma ya Kwamboka ambapo tumeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Esabari yo gotarira iwode iri tuko ya rero nigo yareta matunda. Hapa katika boma hili tumeweza kunasa kang'ara zaidi ya 10,000. Pia vile tumepata final product. Tumeweza kupata lita 60 ya chang'aa hapa. Gukwa na sekerekyo nigareranga mukaguru yigabo boengia marokuru chinsemecho nigabereka wiki wago ikabosyo bwekegambero. Mwezi jana alipelekwa kotini kwa makosa kama hii anafanya siku ya leo. Kwa hivyo tutaenda kueleza mahakama kwamba yeye anapopatikana achukuliwe hatua
zaidi vile alikuwa amechukulia. Komenta na yueni gairanga bikore wiganigo bigendrete gusalia ebintu biri bitoetanaine anene chindoche. Watu wengi wanatumia maji haya ya mto hii, na mnaona kwamba hii vitu yake chafu zote zinaelekea kwa mto, na NEMA tutawahusisha ili tunapostaki hawa na kumanufacture chang'aa pia wastakiwe na hali ya mazingira, kwa sababu hii ni mbaya zaidi. Asebono airira kagotebanga. Si hapa peke yake ambao tumeeleza operation yetu, Kisii County mzima operation kama hii inaendelea kote. Hivi sasa tumenasa chang'aa kwa kaunti yetu mzima zaidi ya lita 200. Kang'ara ile ambao tumemwaga na kudestroy across the county, they are over 20,000 liters. Hii ni kuonyesha kwamba maswala ya illicit cruise katika kaunti yetu ya Kisii iko mbaya zaidi. Chinga kiechecho ni gobona boli abantu kubwaterana, na tunaomba kwamba tuweze kushirikiana pamoja. Hata wakati tumekuwa kwa hii boma, majirani pale wamesimama, wanatuangalia tu, wanatutazama. Hakuna ile anajitokeza kusema kwamba tusaidianeni. Kurege tindi ngoji asibali bako korobo unchuria bonga buno boiga. Mtu kama mwalifu kama Kwamboka hawezi kujiwasilisha kwa kituo cha polisi cha Kesonso haraka iwezekanavyo. Akikosa kutii hii ambao tutawaja hapa kwa boma lake na tumwachie kupingine kwa chief apewe leo, hiyo itakuwa makosa juu ya makosa, na wale wote ambao wanatoroka kwa maboma sao utachukuliwa hatua zaidi. Nonyenabo ni gari erego chikone kyanga bali bakogenda maminchaneri chikonko ewa bali susuro. Mtu akipeleka kwa mahakama inatoa hukumu. Mtu akikubali makosa yake inatolea hukumu, na makosa kama hii unaambiwa ulipe faini. Na hawa hata ukiwekea faini ya kiasi gani, hawa wanalipa na wanatoka nje. Iweze kupeana punishment ambayo ni kubwa, kufungwa bure hata kabisa. Kuripoteria igetaseni kiagetembe kurega se wodi ya Bomorenda imeye bunge ya Bonchari litaria na igongoro kwa Dipon Asanya. Na mwancho morigereri korwa hase bunge ya Kitutu Chache North na bogo Kitutu Chache South na mwanachinze mochia nyakoe ni go bamenye bechinze mechi banyakaba gwe sokia na kokera gitambukiro gie pare chinze mechi kobe kwa Erami bali ywe korwa chinze mochia nyakoe yanda ititi goika chinze mochia kereni goika marani na ni go banyakaba kwengambya mono gochia se omojumbe we bunge ya Kitutu Chache North omosike chave timukanya kundi aso kumiki gitambukiro gyo kwa ndike mne pare yanyakaba kobe kwa Eram nonye nabo ni go omo Noenabo nigo omojumbe we bunge ya noenabo nigo omojumbe nigo banyako togia omojumbo Javeth Nyakundi asogote banga ubuye bwa buko bera se serikali na bwana kiria magenda bunayo gwikira nase chinsemecho haba menyi korwa se bunge ya Kitutu Chache South boigo babekaine ne bunge ya Kitutu Chache North nigo litukolia rero bari na ekireba kwegokeria maiga yokoroseliwa para yelami chinsemecho korwa asechire nene ya nyakoe goikamarani na boigo ititi gochia chinsemo chirichia kiareni asa marieta nkoro kwa Nikode Masogori inde bakondoke jenzi koroboke kagaiga Pero igere historia nene ase abamenyi babo gika ward since independence toko nyore pare ntanga ni yeran pare ye yabeire michande menene asa abantu baitoga iga lakini mbuya mono aso gotoroserie pare yo mushimwa Javeth Kitutu Chache South rero twanyolire Erami ere kilomita 3 and 800 meters igo bochi gwakira Javeth yoito mbuya mono kuru Kitutu Chache North aruete geseri ikiagara epare yeri tani njajagete egakanjera egatige ruororo ekene koruso koro cheto chakinete abatata baitu bakure ntuanya korarami ntutuachira korana ntukonye tukumetie turaku tutarararami koro kwa bani sigachuba bonege ntutokwera ni Javeth imbiya mono akigotokonye pare na kirase stogochi etogo kurera Gavama ya president ira tokonya kiuge etokonya iranda ningo bairera gati ya makongwari babere bagwetera ase barolekana kumwakira mbia muno omubunge o Kitutu Chache North omwishimiwa Javeth Nyakundi onye togwetera emechande emenge pare yange buno mugondo bono ngagirite ngarero chakira bono epare ya tokonyire
aseo ebiru konyo bia chipikipiki na njomo kandi pikipiki to wakera Chafet mbia mana so gotoretere rami abanyina bangina kanya batandikira batundiru mana nago chimarani to bwate nyagitari nyaore mono to bwate nyagitari boge kanchirega iga planet inchirega aba subati kero bakonda no nyagitari koibure bakonyore mechande menene twachande kire mono asa matuka manga banta bange bali bakagerete ngango ikera balinge pali barabara yale metwega tigerunjera asa matuka mange sana kwa kero mugambi Chafet ngambi ya mana soko tubekirira mie egani mono nonye chifeanji chigokea konye tugwakani gatatu Chinga kicho nigo bamotogia omujumbe ukitutu chache North Mheshimiwa Chafet Nyakundi anene asoko mwao koboko koba imease serikali soko swa serikali yeito yatokonyire maonyo taswa serikali kangana boto chande kitase pale yeito ya Nyakoe Marani bono twarigereirie ramu yeito yabekirwe ase yetinke ndotageti naende tokwera ribali bagende to audit egasi serikali egende to korekana nga gendera the public audit kiagara inere gaswa bochote mokore tuka ara mange toko tigunchera kuna toro opposition ebintu byabagwa byakoraki byaganda kuchi chi constituency inde chingawa lakini bono twarorero buya bwa serikali batoire chikiro miteji na chibeyemo eto wakira serikali mbyamono nonye nabo nigo baragekiara anena baraikoba isiko ase serikali tuka ara mange toko tigunchera kuna toro opposition ebintu byabagwa byakoraki byaganda kuchi chi constituency inde chingawa lakini bono twarorero buya bwa serikali batoire chikiro miteji na chibeyemo ulipotere kitaseni kia ubwanchite kia getembe kurwega ase para enene kurwa chinsemo chia Nyakoe kogenda Marani ilitinane nigo nkuru kwa Dipon Asanya na mwanchu muligereri kubatikana ko gorosi gwakwe pale iyo nigo mujumbe webunge ya Kitutu Chache South umusikantoni kibagendi araire ebitambugero aho banyatuka bakoimukia ere amo no mujumbe mukoro Kitutu Chache North nabo igo omusenta bwe county ya Kisii omusike Richard Monyonga eliyo konyara ka bakaneke bone pale iyo yabeire gekorosi gwa niganya ka bagosinga buna pale iyo anene mono nigerengete abakoli gosaba menyi ebebunge ya Kitutu Chache South nabo igo niganya ka bagakobolia amasikani kochiase era monyene naboigo abamenyi bebunge ya Kitutu Chache South ndino mogoko monene sana ipara ya itu ya Nyakoe kogenda ititi ikigosoka Nyagisai ne Nyaore agende ikigosoka Gesieka finally ipara ya Rosiwe ipara yunko koimorerwere lami ipara mumaete history yae Mheshimiwa Jimmy Angwenyi kera lengo mujumbe no Mheshimiwa Richard Onyonka mba sugumete sana pake pare kabekwe design level ekagenda pake gacheka koleru budgeting egachaka korosiu however for about 10 to 12 years pare njanya korosiu ekeretu asobo chumbe nje no Mheshimiwa Kitutu Chache North nabo tuwabwakirana tugasuguma pare iyo kabekerwe budget na abekerwe budget kabekeru nechi lese chieto pare ibono ya kolirwe lakini rende igweterero ekere bache kuimorere lami omuchumbo yo orogoro igachi ko mobilize abantu bache gotana nero tuagachire para nakyo omuchumbe gwe constituency endara ache gotwagachire para really asengencho no embono elami ya kuru igonga esokera ganga nero torosereti elami ekuru Nyabururu etera undie loop egocha gosoka Nyamataro nero toroseretie naende inkiata ta gotoboreria epara bwente gotoroseria ni ntutumaete chipara chibwente kubekwe lami eyo is a road ya begetwe budget kale nchenere tukagenda State House tukasugume president ya Nyare Kobeka chibe sase budget yeyu epare ya Rosiwe ekere na etana ne president na bachaka nambaro bago toroseria bese chibese chitari chia William Ruto chirweto mugukoe ene bango ya ito turuete nere gotwagachire para number 2 umuchumbo yo gotana na toroserie para chipara chia sobo chio moro mwe chisarigete ko bwe chieto we maintain very regularly nkiatari ko irela mi yobe ke sobo na endonye kare chinguru tigarende na ende tomoro kipara abwende gotoroseria amaskani ne gento kia muimu na ende ndete mbatebi iga nonye tindi serikali konye enkirete monya gwe yake gekuba one para yabekirwe lami mo gotogora
epare ine yaito ne yabugetutu na asugumire no nyonka na Jimmy Angwenyi epare ya Rosi esike naende tigakira omuntu asike constituency yae na wego mwanjo murigeria bamenyi be bunge ya Kiama bamenyi ba mabundu imeye gwadi ya Bogichora bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo besokire na kugendera kobolia abagusi gosomo gusi gasakyo mugusi kubwatira na kugutera amo anne mono asamangana ge siasa na kolengana neganga yomo wasiri omukoro Muske Fred Okengma tiangi daktari yogo chikoliye karo kyo barai bwense ase omwa abachorbu mwaka bachirwe na 2025 abamenyi korwase kinyoro kya mabundu ekioke gutoka imeye wodi ya Bogichora bunge ya West Mugirango nigo besokire na gukwana igoro yobya bomugusi gutwara ikiamekemo osyo wabachori obanene bumwaka bwechirubere na 2022 neringa tutagete konyora ntyo president korugusi ari ase national cake ebintu biribiko wagwa biense etoko mwana ito Matiang'i noare eriegere ne into aturwanire bunegesa gukyomo gusi nonya nekero chipare chikoremwa chistima chikobekwa amacha kobekwa chitaracha chiro chiko agachwa na tutwanyora allocation engia ko national government ko national treasury ina ere sababu tukurmagega tuesi arerete lakini asebona geto takete gente kemo onye to goso gente kemo to sai nyonge yemo na intutaro totobwate mborobi nyoro sente nyoro konyi konde kuruchisa mujindi chake Matiang'i akarorambu yakachikukira agacha agatara gusi yonsi agatara kenyengi makaenda Mount Kenya agatebi ku Matiang'i naye toroche naye kware gokonya Kenya kurwa matuka aliyo chisemi kurwa matuka aliyo defense bona naende toroche nga bona Matiang'i abugurie kirokeria kenene nonye nigo abamenyi abaiga baichaneire enchira ya serikali eregeti yabete kekweba omugusi ase serikali yaye nagoteba omugusi nebenerete aireri bageriga ase okweroberia boikiranu oikerega ase serikali ya Kenya kwanza situkogera omuritang'ani ase kero ebirogo byabagwa gocha Nyanza aiga Raila agabwata kaire ebirogo ebyo ase county inye tore county sanemo ase Nyanza bona ekera ira bogera chionzi tukaongorwa tukabetiguisi komuno mugusi na into tuwe bange usi awenrete korigereria arorenga kurwe serikali ya gasoete mbuyaki aroride gose anyorire gukwana ekero yokubarikia ababwatani abaya bekiama kya UPA umoroberio oyokoragwa no chief coordinator bekiama ikeiga korase county ya Nyamira John Moriase nigo abamenyi abaiga batebere ekiama kya UPA nigo kerachie komwachi nguru omoske Dr. Fred Matiang'i bosio wiganga yaye yokoria ekerogo kyoborai obonene bwense tukoria lero tuomera na ige society mabundu ase Bogichora ward ko register members ba UPA party iko nindo no moke kiagera no twarengene na party coordinators be county bonsi Koruborabu North West Mugirango na Kitutu na chief coordinator Muriasi ne timu ende office iko na akera abantu baminto mbiyamana sengencho bachira sobonge berechesi na nabodi abantu bande chisemo chinde gusiengima na isuko ya gusi na baruberechesi munatogenda takwerechesi hinko reporter gatembe korase kenyore keiga kya mabundu ekyo kegotoka ime ye wodi ya Bogichora bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigad na mwanju murigeria bamenyi korwase kenyoro kya Nyamasabo kegotoka se ward ya Gasusu bunge nyali bali masaba itugule aringo ba sokia na kwemunuganiria epare mbere chinsemecho asabanya kwa bagosumeka matoke separa na bayo kubolie pale yonya kwa korwase gwanne mono korwase abarayi be chinsemecho na gutumonye muriketo ga April Nyakundi bamenyi kurwase kenyoro kya Masabo ikegotoka se ward ya Gasusu bunge nyali bali masabe county ya Kise nigori tukorero baisokia na gusimika amatoke asebara kubwatikana no gotetika kwepara aseseme yom para ya ito igenkero nkori para ya ito igenke sike abana gaba kubukori kubairwe para se ramiere bamnya koirwa bachi kogende school
asetaja togweta abang'ina muna intu ngai togwete ligune pigipigi chiko toguna magoro iba koko toroserie para aya bono eka tokoimokie bitonga toire baketunduba factory na ebuna ne para yabora egarie gocha gotwojerie chai abang'ina chikura akagenda counter assembly bono ntutokwe bolinga amo nebichana byonsi bira nabang'ina nabagaga leo mane bakogori chikura bamwakirete garako genda counter assembly ngia ukwana ekare para ne borwara atokobo kulitwambo kingumbu noro chensa ene tente ono tukwa mchana tumokubuli umuntu muno paka mumwikinya gitari abang'ina bande abana baitu bakutaka konyora nyona abana bakonyorera para egende kiya tusungwire paka twarore nga Alex Mucharu uko muono nkanika kama sabo nongi boira njetini kutoka kaya kutoka diaspora lakini ekerona chitega igali tukulia rengelia chuma ine gone ta igana ari gochembura ngutu yale ngaikandika rugorogatia korra muri bali kujamnere nkanyore ngobwe nkaira nangana basongo kuchiko cha mambiro sinyora abantu babokire basugumerele ngikireka kana chiko cha mambiro ari kasinya nigo baganiriye abaraya nene mono kurwa sesemo yego isokia na kubaroseria epara eyo olie mu gafano ito simbarati osomo chumbo itona rebodani manduku kiagara nere ngoto konyare onya kabwa to moyo bugwanja batobekere pare inenge ekiagara ntunto bwatiko bwakonda kwansi njege ntoknale ngobori mu gafano simbarati nale kumubori na mutare ko tokonya onyo ubegeti ya musinyire mutare ko tokonya rende oye yo kaiga tuetere nona bana bagende sukuru bana bari kwanda sukuru bakwamete kazi ngi garteri ko boyia chanji kuwe ye gari eresa ego ikiraira nero bona ngendana ngo sabo muga pana na manduku inurende komore ni inu bali abanene otare ko toroserie para akorana na oyo moyo Kingo reporteri geteseni wanjite kyanda gikomike getembe kurwa sebunge nyere bari masabe county kese nchenkorko Nyakundi Gabriel na mwancho mo ligerali omu MCA bwe ward ya Gesusu omuske Anthony Kirage Ongundi nigasokirie na ko machia bali banyako bakura omukorobekano ko asanya ko bagotabna nigo babe kachinguru chia basabe libabenko konya gorosia epale yo nabo igoni ganyako bakomenta buna nigo begetemero bali yo korosi para chonse chire SA ward ya Gesusu ase epacheti yo gochi wetiwa pare kurumo gonge tundubali yaenda yasyoka kera muno ene para yatwalire bokongu amange tikipara kira se woda embra yature unegendete gotu yasaliri kipara ase wodi yani kipara isano chisalegete unabona koru friends paka Nyaibasa koru Nyaibasa paka Kigogi Naroko road kwenda Nka Seito epare yu ya Mogonga paka Kera among other roads kia salikiriti para less than 5 roads nchi salikite as every financial year nguru tore budget iki para chitokorosha bono this financial year igona bwa iki para isano echinaro tirinye na tigere emo ekorogeso suesidi yaenda lya nyambeke you probably korosi ku next week next financial year na tebya abantu kirina ringe masabo amatanga nande na twara public participation ngatebya abantu pare yo onyebegita se forward budget woni igabuna tukugamba tebwa tibesa era tekoroserikwa ngabate bale meriri pare yechero sigwe ne budget yetoko kigweti mutinyo yosita omongwano yo rutaba aba muramaru kobate basime kama toke para libagali ko offer solution na ki kibesa nonyero na bale onyobwate kibesa atagete korosi pare na bale kuri nonya maram aro si alia sasa ligete kubwa kobeka vijana bitime kama toke abagorra marwa so pare yu nera se forward budget nechero sikuchinga kiche chigo iska among those roads na every chigo cha korosi ne ino erime yae na abantu bamasabo mbamanyitenga etangasa inero nduote nonya bagambi mbamanyite so tiga abantu baitu batware banyo abantu bara America itotu nabantu babwate obongo bwo wake sabu ntambe babwente go semya abantu bande
igo bono amang'ana ekibesa nimbegete ase pareria togwetie budget ipare ninyerosi amwancho muligere gukorera abalimi beke maligie chae nigo baboligwe kubeka omukia aso abalimi beke malikyo nabo igo konyara koba abakwali baga abarayi bali baligeti nene mono akwanekia mwangonyo bale ingonyo bale engeli ngiya eisaine korwa aso obalimi bwe ugosobolimi bwe chae muligito borka pokara na mange gukwana samatanga yaigayo kumaino mungina kale ni kwambuka rondi kurigase kanyereke gakieri nsune kigotoka se wadi ya Nyansiongo ebunge yega ya borabwe kaunti ya Nyamira nigo omoteneneri na nene we kamereke gicha kurwase ekigwandike ya Nyansiongo asirita Monica Oruoj agende ko baga kuburi abali mikwane kimunango torabali cha engia indukerere echiro kokina ase obonya intubo igo gikwirira abali myabega kwenyorera engere yabo omole miga tetanyore bese nebese ine tokorigo tukora mugaso nganga itoka to ngakitogo koro muri myanyore bese egera chiko konyera abana bae no mugeta abali mubakwani kuruge emirangu ye factory get open 24/7 tiga iche tuwa problem montabwate tuashia yagera twamanyanga where we are and where we are heading to ukwana nigaereire kubabuli abali mikwane kibunango sikabali abarayi bali bachorira asabisi nenjede yamo yo kweneke oburayi burubuya gochase kamereke iga gechae abalimi abaitu Nyansiongo be assured ntwega chetumbiyere a problem to what is the market a market ne atobairirimbe we are trying to fight into torenge chayo monto kurkunga west of rift ujoro musigisho monandi omoruya no mogusio mugimasabita torene intunga echaye to yachiribya that is why we are fighting torre osentanyore another way of selling chichai cheito apart from choko wecho chibekamo n'abantu bari bayisito bayisi abayikoyo n'abayembu n'abameru nase umujegoye gaboyigo siasa che county Nyamira nigo cyanyara ko bacikore mwense ase abarayi bari bachorere bagendera ko bakubore kwa nikimunango kora bari emirimo yabo bwikirano nanene ko bayikirani abamenye ko ratinsemo amagenderero likaliye Nyameni ya kirachingaki tatote bani asoma ino bole chibura hurukire Nyamira ni chinyinge kana mwachole tu Mheshimiwa Jendros na abamino and it is not only for the MCS kurawa MCA abajumbe mo senator mo governor ne deputy mocho oliri ase manifesto mwate tebeti nichiteki moko gena Nyamira emwacho wale tumokorera abantu ki emeremo na kibaka netie mo bae amagenderero emyaka eberege yere motuge koera nguira na tolege tokoreki twakachukura onde jogobori ngaki kwa gwatu yonde Nyameni nkiwa korete ikagera gikorete ki magendero seito igwa sama tukayatikarta make itugo basaba nande pastor mosabere baraya baito bakole miriberi bajore tubakole na liyo abantu baito banyora magendero na sinsemo yende nyorekana bone wadiga ya Nyansiongo nigo etabwati omora ingukwanira omu MCA woro nigo abamenye kora sinseme chiga nanene bali bamererete kerwe kiga matabagendere koba bakubona omugoko munene asabaganire ekyombeke kya IEBC uchunyara ko bage gochakemere muri molyoka unenchira ye moyo ko batoli ligo choro murayura abakonye egekore nigo bairanire magega kimagenderero the first duty bago jokora no bacholi obosini countrywide ase Nyansiongo tore abama babo ama candidate tueteira mange kurtua korto bacholi ase wodi ya Nyansiongo ntuanya kora itunda linde ase magendero chiparapara cheito chire chimbofu ebinte binge bikwamete biri bitakere gosugumu no mu MCA eginko report rigeta ni kya wanchete kya gatembe kurugige igase kanyereke kieri nsune wadi ya Nyansiongo ebunge ne yabora bwe county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara Mwancho muligere wikirabona gukorera kionga chinsainye litukeliga lero lya ichuma cheni ngoro kwa haro ni ototo nyangire kuranza memenyeriro ni gotwalege na RFN inyaboke nabo kuranza me atadumye ni gotwenga na DJ Atsana na higo ni gukwana yoganda gutwara boligiro buya ime ya Gatembe TV ekionga kia amwa amo gusi cheni ngoro kwa haro ni ototo nyangire liemwa elio ase hobo tukobwa lero na gwani ro tukobya Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Mechando inyoria
nyakomenyamo tiba mechando einyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate mechando einyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate emechando bali buna mometa mali abantu bali mechando einyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate emechando ko yachireiga abantu bagochamo kabisa igo kabisa kai na yarenge iga kai aibono narama kongwaya emechando ekunyuria abantu amangana amange na mono bali bamenya tamo bono Bagaka ninjo yatembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati ali aye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone